Kajakmani yagulo busa khorokni ingkha Chikonti Tripura Longtrai Valley SK Kami bisibai khobjak dalangsing kamini taku Koron Mohan Tripurani bihik miyani simi kemamani tabuko mayakho amang simang sajak busai Koron Mohan Tripura Chikonti Tripura no nugui tongkha hingke saho dihine mobile number rekha 9863537874 te je nugui tongnai rok saho dihine boi kha bwsai haikeno naitong bisoyao nokar Koron Mohan Tripura ani para khai Sindhu Kumar Dolasing para আচ্ছা তিনি মিডিয়া বাস মানে মাপ মানে ang media ni basakang media na lakhana ang komasaman karon kai ani buri miani simi logoni akhole kang wai thangja ke boro thangga obasai miya oro bobai chung ke sabo para berei chognungo abono ke sawalai lai kha kutuglai khasung ono bulai toglai koroi asuksa kokbai no ang bano aromni him thamani bai no bo akhole thangga hingkai obon bade bo jodi se ani tongmung chaya hingkai bo ang bai kaklai nanu musugo hingkai bo ruwajani parani ruwajano oro thangbai bisa dokhaisila bo bayang gam haya kung salai mano hingke bo oboboro liya bo ek kothai bo tama hini ba hajongkha hingkai oino borok bai khali thangmana haike je bono kono jaga rutu meya haike je bo thangga bo ang bai jodi kaklai nanu musugo kok salai nanu musugo hingke to parani ruwajano oro thangbai bisa rok hingkai salai mangkhamong hingke takto bono salai nanu sidung logese manliya bono oro hini je bono hutu gari lamaya abon bagai bono hutu lamaya hingke angni je saya tongphai bo masa ang jodi saya tongphai bo ang bono nakhat sano bono phaitong je kisu ang chaya ongkhaibo bonang sanai an bul ongkhaibo ang bono map sanai ang obahai jodi bul ongkhai ang obahai arongya nge binimbo tongmung obahai ke awa kono tongmung sedi no phaidi gam kono ke nini basa buti bi tongphaidi ang abon bagano jotono sanang sugo kai bono jara je jaga nunglai boro rogbo ani number ke call khai am janen di am sadi gang bono jodi se abki khairo mangkai ani je chukjamani ang rang jakune kum okorno panungan pun ang persore do na orang jayano aki sebai do mane korom tege sakko bo miya ang khomani karon tangni rongkhoka nang baiki nogo walai sukja haiko bulai jangda aboni abono abo haike tang samane walai lai jak nge walai lai bini bisingo ang bono saka nung jodi ani kokkhana liya hingkai nung dila bahake bere yo khorcha fuji oni 12টা একটা abahake bere tongo chognungo kono somoi ga hingkai abahake nung ongkhangke to ang lasikha hingka ang nono bubu buya nono kono khaya ani saksapung biti jagaipo ang thine hini bon saka hingke abono bo thangka khole asuk jabai no bo kaisa koksai kalin thangpong parani borong no bo bai bo biti jagai thike hingke ang dus manjangnai bo tongmung no siyang ga ya kono siyang kai ang abo bai tamsi bo bai kalai nai